Aijja 19 tarík Disembor 2020 cónibaror hóbor loi onorár muúntun házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror mazé Amerikar dui lombor foren ministar Stephen R Biegun hoóde híbaye Bormar decór foren ministaror ofisor uggúa zimmadar U Kyaw Htin hoóde híbar loi telifón loi zugazug goríyore Ruáingga musolmanor mamlar babute mocuwara goijjé. Bangladecór Ruáingga rifujir kemfot sára loiyé de maiyafua uggúaye nizor beçare Bormar decór hókumotor militari ókkole mari félaiyé de yíanor babute Bormar decór hókumotottú 2 miliyon foijjonto dholar hótifurun sar. Ibá hon rasta loiyóre sar? Híyar baade Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé Muhibbullaye bleklistot fuain tulíbolla buli hoiyóre thiañ foicá lor hoiyóre Saiful Arkaniye ziyán niki hóbor ókkol tuillé, hóbor yíanor babute Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottún Ruáinggar musolmanor murubbi ókkolor sáf sáf boyan. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla buliyóre zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe ciyar goríbolla buliyóre aros gorá za. Amerikar dui lombor foren ministar Stephen R Biegun hoóde híbaye Bormar decór foren ministaror ofisottún uggúa zimmadar U Kyaw Htin hoóde hítar loiyóre Disemboror 17 taríkor mazé telifón loi zugazug goríyore Arkan estetor Ruáingga musolmanor mamlar babute mocuwara goijjé. Hítara dunizone telifón loi zugazug goríyore mocuwara goijjé de héçe Bormar decór NLDr hókumote Bormar decór mazé sóiyi federal dimokresi aníbolla kucíc gorédde, yían Bormar decóre cánti goríbolla kucíc gorédde, inor babute adde Bormar decór mazé zedún niki bagidhái ókkol asé, híin loiyóre mamlare cántir sáte tebilor uore fúraibolla kucíc gorédde, inor babute mocuwara goijjé, en hoiyóre VOA Burmese Newsor mazé leikké. Híyar baade Arkan estetor mazé duk fadde Ruáingga musolman ókkolor héçe modot ogaira aza gorí fare fán ar Arkan estetor mazé Ruáingga musolman ókkolor ziín niki insánor hókore mari goijjé mamla inor babute hítara dunizone telifón loiyóre zugazug goríyore mocuwara goijjé de héçe héndilla hoiyé. 2017 Arkan estetor mazé Andangot 10 zon Ruáingga musolmanore mariyóre ek gátot gaijjíl de héçe Setara Begom boc óiye de 23 bosór, híbar zamai Cókotulla hoóde híbareyó mari félaiyé. Híbar zamai Cókotullare mari félaiyé de yíanor babute Bormar decór hókumotor torfottún maiyafua híbare 2 miliyon foijjonto dholar dibolla buliyóre híbaye Bormar decór hókumotor eçe dorhás goijjé. Maiyafua híbaye Luxembourg buli hoiyóre dec asé de, híanot asé de international law firm buli hoiyóre ukilor dhái asé de, híba de Switzerlandor Geneva mazé asé de Legal Action Worldwide buli hoiyóre dhái asé de, hítarar modot loiyóre Disemboror 10 taríkor mazé híbaye dorhás hían tulí diyé, en hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Híbaye ziyán niki dorhás tulí diyé, dorhás híanore international law firm adde Legal Action Worldwide buli hoiyóre dhái asé de, híbaye Disemboror 10 taríkor mazé Bormar decór mazé zibá niki luwa kuáñre insánor hókolla buliyóre komicin asé, híbar éçe foóñsai diyé, en hoiyóre international law firm adde Legal Action Worldwide buli hoiyóre dhái asé de, híbar torfóttu boyan goijjé. Maiyafua híbar zamaire Bormar decór hókumotor militariye mari félanor zoriya maiyafua híba Kutufalong 4 lombor rifujir kemfor mazé becá-becí goribor hálotot becá-becí dukkór sáte fuain loiyóre zindigi haça forer, en hoiyóre maiyafua híbaye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Zibá niki international law firm adde International Law Wide buli hoiyóre dhái asé, híbaye maiyafuaye diyé de dorhás híanore Bormar decór hókumotor zibá niki luwa kuáñre komicin asé, híbar héçe foóñsai diyé, thaimor uore dhái híbar torfóttun honó ekkán juab dibo, en hoiyóre international law firm adde Legal Action Worldwide buli hoiyóre dhái asé de, híbar torfóttu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Maiyafuaye ziyán niki dokument loiyóre dorhás diyé, híyanor mazé 30 sáfa foijjonto asé, 30 sáfa foijjonto zedún niki dokument ókkol diyé, híin Bormar decór hókumotor torfóttun ekkáno inkar gorí nofaribó, en hoiyóre International Law Firm adde Legal Action Worldwide buli hoiyóre dhái asé de híbar torfóttu héndilla boyan goijjé. Arkan state or mazé házar házar Rohingya musolman ókkolóre Bormar decór hókumotor military ye mari mariyóre gañtor mazé gaijjé dé hín tin yián foóila sáator mazé maiyafua ibáye Bormar decór hókumotor torfóttu 2 miliyon dholar thiañ hótifuron dabi gorér, én hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Mamela yiánor babote midiyar torfóttu Bormar decór military r ofisottu hotá hoibar ejazot asé dé Zaw Min Tun loiyóre sual juab goijjé ar Zaw Min Tun e kanun mozin zendilla ówa foré héndilla ói zaibou, kanunor baáre noóibou, én hoiyóre baittar mazé híte héndilla juab diyé. Bangladecór Rohingya refugee r kemfor mazé mastor Muhibullah hoóde híbaye blacklist or mazé fuain tulíbolla buli hoiyóre uggúa fuaindottún 200 thiañ, 300 thiañ tulér, én hoiyóre Saiful Arkaniye social media ókkolor mazé héndilla video ókkol bair goijjé. Héndilla video ókkol bair goijjé dé yiánor babote Bangladecór mazé uggúa Rohingyar murubbi, Rohingyar hasti héndilla media ola ókkol loiyóre sual juab goré dé uggúa dhoóñr elomdar zibá niki mastor Islam buli hoó híbar loiyóre añára aijja TMTV channel or torfóttu sual juab gorá giyé. TMTV channel or torfóttu sual juab gorá giyé dé héçe mastor sáf híbaye ziín niki thiañ foicá tuillé híinor babote sáf sáf goríyoré boyan goijjé. Mamela yiánor babote añára zedún Rohingya musolman bái boináin ókkol gollot buzír, añára mastor Islamor tokoriroré fúniyoré mamela yiánoré sóiyi sóiyi goríyoré añára buzí faijjúm. Tóile mastor Islame ki ki hoór añára sai. Walaikum assalam rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, behód cúkuriya añárar mastor Nur Kodor sáfore, one aziya koumor ekkeda fitna soledde yíanor mazé, one yíanor sóiyi detail zanibálla buliyóre taaluk gorí aiccé de yíanor mazé onore dile dua. Ziyán one añár loiyóre sual gorí aiccó, ziyá mastor Muhibullah, ARSPH or chairman. Toi endilla añárar Rohingyar community group eçé Bangladecór kempor mazé hoggúa asé. Eçé fottónor mazé zibá ARSPH hoó de íbaré 2017 mazé añárar 34guá kempor mazé endilla bála bála elómdar ókkol, bála bála murubbiana ókkol, murubbi ókkol, endilla ulama ókkol, fottí kempottú endilla basíyoré zattú koumor uore torozo asé, koumor uore muhábbot asé, koume roton hárai felaiyé, dec hárai felaiyé, koumor hók hárai felaiyé de yíanoré keéngorí loibar yíanor fikírolla bóliyoré íbaré foisi goijjé. Yar fúañti fúañti endilla BOR, Voice of Rohingya hoó de asé, zibá Thénghalir mazé asé, tará yó fúañti endilla óiye. Toi yar fore aró bout bout añárar Rohingyar community group ókkol beca beci asé, sázi fran. Toi ARSPH hoó de íbar mazé chairmanor zimma gorédde mastor Muhibullah. Toi yar lamta vice chairman zibá asé mastor Abdur Rokim sáb, íba Tombazaror uggúa high schoolor uggúa mastor. Toi mastor Muhibullah hoó de íba Bangladecór zominor mazé foóñsi baade endilla mastor Muhibullah ekkeda endilla hórabi koumor ulda ham goijjé de yíanoré añára no dekí. Toi zibá thiañ tulór buli hoór, íbar babute óilde, ziín Arkanor mazé añáráre 20 bosór lóti Bormar military hókumote añáráre desendra ubde buli hoiyóre añárar uore uggúa síra kanun bañdíyore Arkanor zobinor mazé añáráre 20 bosór lóti hókumot goijjé, Nasaga hoó de íne. Toi Nasagar hókumotor mazé endilla añára biyar order sára biya gorí no fari, añára Rohingya koum ókkol. Biya zodi endilla order sára biya goijjé de óile ziyól diyé, ítare action loiyé, dheng maijjé, kisimor kisimor giya ókkol, governmentor torfóttu añáráre action ókkol loiyé de endilla Rohingya koumore endilla asé. Toi endilla gorib guruba ókkole, toi endilla biyar ekkeda order niyalaile 1 lak tiañ, 2 lak tiañ, 50,000, endilla hóssa. Toi gorib guruba ókkole e hóssa íba zuri no fariyóre, endilla nizamor mazé razi robbote biya cádi ókkolot goijjé. Gorónor mazé fuain ínoré ar honó sensaror mazé, honó documentor mazé fuain ínoré ar fuain suain ín tuli no fare. Toi íinoré Bormár goórmene násagaiyé ki goijjé, íinoré blacklist hoiyóre fuain íinoré támme goijjé. Íinoré endilla banai goijjé, Bangladecót or façor guli hoiyóre endilla gorí uggúa, tará uggúa endilla añárar uore matara kanun endilla banaiyóre endilla gorí, eriyóre fuain ínor zibon life, manúic ínor zibon life ore hótom gorí di. Hótom gorí di di honó ekkán document sára zetót ín ógiyoi, e 20 bosóror mazé uggúa antaze sailé 50,000 foijjonto Arkanor distriktor mazé asé de, ér bútottu endilla blacklist or fuain ókkol táibo. Toi blacklist honó uñí no ówa, ziín 2016-17 mazé óiye ar Arkanottu añára Bangladec foóñti baade aiyóre óiye de kempor mazé ódde ín honó no. Ziín 20 bosór fán añáráre násaga hoóde hókumot goríyoré añáráre zai zulumot tole rakíyoré honó documentor mazé uçí no fare, honó gósarengor mazé uçí no fare de, endilla fuain ókkol, ín bazu fuain ókkol hoiccé óiye de asé. Toi íinor babote eçé Bormaye dui tin bar lóti Bormar delegation añárar Cox's Bazaror Rohingyar kempor mazé, Kutufalongor mazé accíl de eçé, añárar kullé giya hókkor babote, añárar raitor babote tarálloi sual zuab baade yó e hotáno ARSPH óite aró oinno eçé gurufottu accíl de endilla maincé aros goijjé de asé. Añáráre desendra uore loiyóre eto bosór lóti tuáñra násaga loiyóre hókumot goríyoré añáráre zai zulum gorónor zoriya endilla añáráttu becá beci fuain ókkol listir mazé góror serangor mazé uçí no fare de asé. E manúic ínor hálot keén óibo hoiyóre ar íinoré tarár torfóttu hókumot loiyóre gorí zaibo buli yíanoré umintu hódite hoóil de asé. Toi hoónor mazé ziín tuáñralla desendra uore hoiyóre er Arkan distriktor mazé bandíl íinoré añára yá cancel gorí felaiyí, tuáñra zonor mazé honó ekkán íin mockil ar no táibo buli hoiyé. Toi no táonor fore Mastor Muhibullah tará, Mastor Muhibullah ezzon no, ARSPH or mazé asé de membar ókkole, endilla elómdar ókkole, beggúne mocora gorí endilla Bangladecor embassy, Bormar embassy, ítaralloi taalukai gorí, koumin fuain ínor zibon life ore maçor gidin tu keéngorí tulíbo uggúa planning rasta tuaiyóre hákikot sóiyi. Ítararé keéngorí Bormar mazé wafes zailé wafes zai fare de rasta yían ítarallá ekkán clear ói zagói de. Endilla yían zani faribálla, Bormar government e zani faribálla, duniyaiye zani faribálla. Toi añára Cox's Bazaror kempor mazé asé de Rohingya ókkolottu endilla blacklist or mazé Bormat táite dhoóñr ói giyé de fuain ókkol, endilla maiyafuain, morotfuain, sázi fran beggún eriya. Íinoré ARSPH e demak diyoré, membar ókkole demak diyoré, íinor agagurattú listi ókkol susong gorá faiyé. Eçé honó, honókiyóre honó aijja, honó NGO ttú honó tolob diyoré honókiyóre soladde nái. Nizor koumolla buli, koumor kamiyabilla, koumor hókolla buliyóre mehénnot gorédde beggún asé de añára Rohingyar community group ókkol eriya. Toi endilla seigon sedenagon loi dil saf loiyóre, dilor eklas loiyóre Allar waste koume ze zettoran fare ettoran mehénnot gorédde yían, koumor báiyain de gorédde yían añára dekír. Toi dekír de yíanoré tará ki goijjé, endilla bála elómdar fuain ókkolóre tará zimma diyoré, taráre kessú din tolofi dibo hoiyóre ham iínoré taráre goráibálla zimma ókkol diyé. Yíanor main zimmadar óilde Mastor Abdur Rohim sáb zibá asé, yíanor zimmadar. Íba de yían añárar leila motabe, añárar takid gorá motabe, din daily takid gorá motabe, iínoré honnót ki gorér, hon báiye ki gorér, hon tonzime ki gorér, iínor sóiyi takid gorá motabe, zana motabe eriya. Toi ekkán femilittu, mesal endilla blacklist óiye de endilla femilittu ítara 150 tiañ, 200 tiañ dóre temmek goríyoré attu ettu zerilla buliyóre ki habos fana lager, endilla holom lager, iínoré abbar computer mara forer, iínoré abbar email loiyóre embassy re pass gorá forer, kintu Bormar mazé pass gorer, endilla kessú fuaindóre ham gorá diyé de iínor saá faní hóssalla buli, habos fana hóssalla buliyóre, kiyá e zomanar mazé honó honikiyóre honikiye mana ham gorédde nái, aziya mana honikiye fonná gorédde nái, mana honikiye ekkeda giya gorédde nái. Beggúne zar feçolla tetuar de endilla becbák dahá zar. Toi étolla kessú fuaindóre endilla ham aráiyore habos fanna holom giya olla buliyore endilla kompiutar raik gora foré inolla buliyore tará endilla 200 thiañ dóre, hono 500 thiañ no, 600 thiañ no, 1000 thiañ no, 5000 thiañ no. Endilla ek intonsor mazé, ek serangor mazé 200 thiañ, fañszon dók goi 200 thiañ. Endilla tará kessú di farer de ítattú lor, di no farer de ítattú no lor de yián añára yián zana asé. Toi endilla loiyóre inore Bormar gormentor ére ítara ibá Bangladecor embasir torfóttu Bormar hókumotor ére ítara iín di feçar. Di feçon mani koum iín háñzi, háñza gelaille koum iínore sabot gorom endilla mossús loiyóre goródde. Toi manúic uggúa aijja koumottú thiañ háiballa goillé, 200 thiañ feçaiyóre, 500 maincóttu loiyóre há no foré. Sóiyi hákikot óilde ó bái, endilla yián añára deká mutabe, zana mutabe. One hoódde Saiful Arkani, zibá hoór, íbaye yiánoré añár nozdikot hoóre bicí golti buli aññí yián buzír. Kiyólla, te añárar honó jenosaid háiyoré aiccé dé, 2016-17 aiccé dé, ériyar honó Ruáingar bútottu noó. Te Bangladecór zobinor mazé agor furan rifujir torfóttu óiye dé uggúa fua. Te Arkanor hákikot, Arkanor ditel, Ruáingar zulumor hákikotor te honó ditel nozané. Toi te nozaníyoré, hákikotoré nozaní, uggúa maincólla bodnam gorón, uggúa maincóre gibot gorón, yián ulama ókkolor hotá mutabe cirik buli hoódde yián añára buzí faijjí. Toi yiánoré hákikot zana foribó. Hákikot zani baade manúic íbaré kosúrbonóre kosúrbon hoói fare. Hákikot nozaní, añára Ruáinga báiyain hákikot nozaníyoré ek báiyoré ek báiye endilla, koumor bútore nattafak óde endilla, koumor bútore ekkán fitna óde endilla, yián gorón nan yián Allaye fosón nogoré dé ham. Añára keéngorí ettefakor sáñte, añára kamiyabir sáñte, añárar rotónoré keéngorí faiyúm, mossús yián beta foribó, uitaré mui fókkoi gorím, ítare mui fókkoi gorím, uitaré ite fókkoi goríbo, yián Musúlman ókkolor ham noó de yián mui buzí farom. TMTV-r hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook-or page-or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saitó mone hoilé TMTV channel-oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró, Facebook page-oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntu fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.